สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับ Data Sciences กับ Python ผมชื่อสุนิลครับและวันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับ functions และใช้ advanced สิ่งที่ข้างใน functions วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับ args คืออะไร star args ไม่รู้ star ออกเสียงอย่างไรครับและ lambda functions คืออะไรโอ้ยปวดหัวมากไม่เข้าใจ lambda recursion คืออะไรข้อไม่รู้และหลังจากนั้นจะพูดเกี่ยวกับ exporting และ importing functions so วันนี้แค่ฟังเรียนนี้ or ฟังบทเรียนนี้ไม่ต้องตามถ้าเรียกตามไม่เป็นไรครับตามได้ครับแต่ว่าแค่อยากแสดงว่าใช้ทั้งหมดนี้เพราะว่าอันนี้ซับซ้อนมากข้างใน programming อันนี้ซับซ้อนมากข้างในPython อันมีสัญลักษณ์เยอะมากข้างในบทเรียนนี้วันนี้ครับ alright so วันนี้จะตั้งใจบน args คืออะไร so ที่แรกเราเรียนเกี่ยวกับอะไรเมื่อวานครับเราเรียนเกี่ยวกับ basic functions so define my sum คือ positional argument num1 positional argument num2 และ return num1 plus num2 เขียนแบบนี้ได้ครับและหลังจากนั้นถ้าเรา wing function นี้เขียนว่า my sum 1 2เขียนว่าแบบนี้ได้มี sumแต่ว่าถ้าเราอยากใช้ฟังก์ชันนี้และมีมากกว่า2สิ่งที่ครับถ้าเรามี3สิ่งที่จะมีปัญหาครับสรุปแก้ปัญหานี้อย่างไรครับเปลี่ยนไปนี้ num1 num2 เปลี่ยนไปนี้ถึง let's define my arg sum และเขียนว่าข้างในนี้ star อีกหนึ่งสิ่งที่ arg so args และ star args แบบนี้และ print args ที่นี่ได้ครับและข้างหลังที่นี่ my arg sum 1 2 3และที่นี่มี tuple 1 2 3ว้าวโอเคถ้าเราจะเพิ่ม c มี c ที่นี่ได้ครับ so we have our arguments ที่นี่ arguments เขียนว่าแบบนี้ได้ครับและเขียนมาarguments 1 2 3 and 4 alrighty so ทำกิจกรรมอะไรทีนี้ return sum ของ args เขียนแบบนั้นได้ไหมเขียนแบบนั้นได้มี10ทีนี้ครับ so the arguments 1 2 3 4และ5และถ้าเราอยากเพิ่มอีก6และถ้าเราอยากเพิ่มอีก7ตั้งแต่ doesn't matter ถึงอะไรก็ได้ครับมีมากกว่า 1,000 ก็ได้ครับ so this is our sum function for our args here okay cool so ผมหวังว่าอันนี้ช่วยเข้าใจ args หรือถ้าเรามาเขียนว่า sum ที่นี่เขียนว่าที่นี่ for item or for arg in args print actually let's go back here and whoops there we go copy นี้ได้ครับและจะ comment out นั้นเขียนที่นี่ได้และลบที่นี่ for arg in args print arg times 2 so เขียนแบบนี้ได้ครับ or return some value here if arg divisible by 2 equals 1 เป็น odd number return arg เขียนแบบนี้ได้ครับและมี first value เป็น odd 1สิ่งที่นี้ได้ครับ so we can do whatever we want เพื่อทั้งหมด arguments ข้างใน list นี้ครับ so we can keep passing in แบบนี้ได้ครับ so เปรียบเทียบ positional argument กับ arguments อย่างไรครับ so ที่นี่เขียนว่า num1 และ args โอเคจะเกิดอะไรถ้าว่าผมจะเขียนว่า num1 และ args so print num1 และหลังจากนั้น print arguments args so ทีนี้เขียนว่า num1 และเขียนแบบนี้ได้ครับ so num1 คือเบอร์1ทีนี้และหลังจากนั้นมี num1 คือเบอร์1และ arguments คือ2ถึง7ครับ so positional arguments always take precedence so ถ้าเกิดว่าผม flip นี่สลับกันนี้ได้ไหมสลับกันเราจะเห็นว่าไม่ได้เพราะว่า my arg sum missing one required keyword only argument num1 wait what มี num1 ที่นี่แล้วครับ so ทำไมเขียนว่า required keyword only argument num1 so ข้างใน Python มีสิ่งที่นี้ it's very important to know
we have my args or define function. Let me positional arguments. Me arguments and unnamed arguments, I should say. Unnamed arguments in list slash tuple และหลังจากนั้นมี keyword arguments. This is the order. Positional arguments มาแรกครับ so num1 จริงๆไม่มีคือ num1 เป็น keyword argument so จะแสดงว่า keyword argument ในอนาคตแต่ว่าแค่อยากแสดงว่าใช้ที่นี้ then positional arguments come first so this will be positional argument หลังจากนั้นมี standard arguments so positional arguments first และหลังจากนั้น arguments หลังจากนั้น okay so มี star args ที่นี่ทำกิจกรรมแบบนี้ได้ครับและถ้าเกิดว่ามีระยะยาวมากหรือมีเบอร์ยาวมากใช้ arguments args ได้ครับส่วนมากจะเห็นว่า star args แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนนี้เปลี่ยนได้ครับ so we could change this to blah star and change this to blah and it'll still work จริงๆไม่ต้องใช้คำ args ส่วนมากจะเห็นคำ args so this is just convention to use args okay now we'll move on to keyword arguments quargs and keyword arguments so keyword arguments let's move here my define my quarg underscore sum และทีนี้ star quargs และเขียนว่า print quargs ทีนี้ไม่มี star ต่อนะไม่มี star ที่นี่ในนะของ args มีแค่ args ธรรมดาครับแค่ใช้ star args เพื่อ unpacking แค่ใช้ star args เพื่อ keyword unpacking so star เป็นสัญลักษณ์ของ keyword unpacking so ทีนี้ keyword arguments และข้างหลังทีนี้จะเขียนว่า my quarg sum a equals 1 b equals 2 so keyword arguments ใส่ข้างใน dictionary okay so ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะ print quargs dot get a เขียนแบบนั้นได้ครับหรือ none มี one ที่นี่ครับเพราะว่าอันนี้คือ get เพื่อ get response so มี get response เบอร์หนึ่งครับถ้าเกิดว่าไม่มีข้างใน dictionary มีเบอร์ C ที่นี่มี none ที่นี่ครับเพราะว่าไม่มี C ข้างใน dictionary มีครับ so that's how we use quargs keyword arguments so ถ้าเกิดว่าเราทำaddition ข้างใน keyword arguments ใช้วิธีการเพื่อ for or return actually let's just do for values in quargs dot values ใช้ function และทีนี้มี total equals to 0 total plus equals values actually อันนี้ควรเขียนว่า value และหลังจากนั้น return value และหลังจากนั้นมีเบอร์2ที่นี่ครับทำไมเบอร์2ที่นั้น we should have return total ขอโทษครับ there we go มี3ที่นี่ so we have 1 and 2 and then if we do c equals to 3 d equals to 4 e equals to 5เขียนแบบนี้ได้ครับ5เพิ่ม c เพิ่ม3เพิ่ม2เพิ่ม1คือ15ครับ and then we have our dictionary here so this is keyword arguments มี keyword arguments ที่นี่คือ dictionary และมี get response ใช้ได้ด้วยครับ I'm going to comment that out and there we go we have our keyword arguments และเพิ่มถึงอะไรก็ได้จะเห็นว่าข้างใน documentation เขียนแบบนี้ so ข้างใน documentation ถ้าเราจะเขียนเราจะเห็นว่า star quargs ข้างใน documentation ไม่ต้องกลัวคิดว่าเป็น star เป็น keyword argument ขอโทษครับ so just want to review this real quick so ถ้าเกิดว่ามี1สิ่งที่สัญลักษณ์1 star
an argument in a tuple star star คือ keyword argument in a dictionary. All right, and then combining all three รวมทั้งสามด้วยกันwe have this idea here. So define positional arguments, unnamed argument in list keyword or list or tuple, keyword arguments in dictionary. And I will actually do this star star keyword arguments และทีนี้มี star args. Let's do quargs และมี arg star args and star star keyword args. So ผมมองว่าอันนี้ช่วยเข้าใจ order ของ arguments or positional argument, star arguments and keyword arguments. So ถ้าจะรวมกันทั้งหมด define my sum arg star args star star quargs total equals to 0. So ที่เด็กเขียนว่า for total plus equals to arg เขียนแบบนั้นได้ครับ so this is our arg addition และ this is our star args addition และทีนี้เขียนว่า for arg in or for arg in args total plus equals to arg ทีนี้ใช้ได้ครับและ this is our star star keyword arg addition และข้างหลังที่นี้เขียนว่า for arg in args dot values total plus equals to arg ได้ครับและ return total ข้างหลังได้ด้วยครับ so ข้างหลังที่นี้มี define my ขอโทษครับ my sum คือ 5และที่นี้เขียนว่า 5 และ actually we'll do 5 and a equals to 5 so รวมกันมี15 so มี5และ a equals to 5 or a equals to 5รวมกันเป็น15และถ้าเราจะเพิ่มข้อมูลที่นี้ let's say we added one more here 5 and say 6มี21เพราะว่าอันนี้คือ args ที่นี้ถ้าเราจะเพิ่มอีกหนึ่งที่นี้ b equals to or c equals to or another equals to ก็ได้ครับ so ใช้ variable อะไรก็ได้ข้างในนี้เป็น6 we have 27และทีนี้ถ้าเราจะเพิ่มสิ่งที่นี้ we'll have 5 we'll get 32แต่ว่าอันนี้จริงๆรวมกับ args มี positional argument คือ arg แล้วทีนี้ so even if I change this around to 1 2 3 4 5 and 6มี21อันนี้คือ arg รวมกับ arg ทีนี้ครับ so let's print the args as we go through this so print arg argument และข้างในนี้มี args arguments และทีนี้มี let's do keyword kw arguments kw และถ้าจะเขียนแบบนั้นquargs และถ้าจะเขียนแบบนั้นมี arguments argument คือ1ทีนี้ arguments คือ2 3 4และหลังจากนั้น keyword argument a เป็น5 b คือ6 so ถ้าเกิดว่าผมจะ flip นี้แล้ว so let's flip these out and let's just run this oh no my sum missing one required positional argument arg oh no so จะไม่ต้องเพิ่ม arg แต่ว่า positional argument มาที่ไหนครับมาที่นี้ครับ so we'll add a positional argument here and then we'll run this again
Okay so arguments เป็นหมดแล้วไม่มีอะไรข้างใน arguments มีแค่keyword arguments so ถ้าจะเขียนแบบนี้จำเป็นต้องใช้ arguments every time this is mandatory must have not optional so if we have an argument we have to supply an argument ข้างใน function ถ้าเกิดว่าไม่มี args ไม่มี keyword args ไม่เป็นไรครับ so if we get rid of that and run it ไม่เป็นไร arguments หมดแล้ว keyword arguments หมดไม่เป็นไรครับแต่ว่า arg ที่เด็กไม่มี empty หมดนี้ไม่ได้ครับ so that is one very tricky thing with this we have to know the positioning และถ้าเกิดว่าเราจะใช้ args หรือ keyword args และมี arg we have to use this now ถ้าจะลบ arg จากที่นั่นและใช้แค่ args และ keyword args ใช้ได้ไหม okay local variable arg reference before assignment ไม่มีปัญหากับ function นี้มีปัญหาที่นี้ครับ so let's get rid of this and then see if we can run it again and we can เพราะว่า arguments มาข้างใน scope ของ arguments per star args ที่นี้ครับ so we still can run this no problem so just be careful ถ้าจะใช้ arg ที่นี้ไม่จำเป็นต้องใช้จริงๆแต่ว่าถ้าจะใช้ we have to have the argument here in our function call as well if we have a positional argument we have to include an argument in our function if we have positional arguments we have to include an equal amount of arguments in our function so ถ้าจะเขียนว่า arg2 ที่นี้จะมีปัญหาถ้าวิ่งที่นี่เพราะว่า missing positional argument arg2 เพราะว่าข้างในนี้ไม่มี arg2 จริงๆผมจะเพิ่ม arg2 และเขียนนั้นได้ครับและไม่มีอะไรข้างในนี้เพราะว่าไม่มีกิจกรรมกับ arg2 แค่อยากแสดงว่ามีปัญหาเกิดอะไรถ้าเกิดว่าไม่มี second argument ที่นี้ครับ so missing one positional argument arg2 so be careful with that all right soผมมองว่าอันนี้เข้าใจargs และ keyword args and we're going to move on to lambda functions so ผมอยากแสดงว่า lambda functions เพราะว่าเราจะใช้เยอะมากข้างใน data sciences เมื่อไรเราอยากใช้ data processing on the fly so จริงๆถ้าเกิดว่าผมอยากสร้าง function ได้ครับและอันนี้วิธีการช้ามากจริงๆไม่วิธีการit's not a fast and easy way so แค่อยากแสดงว่ามี lambda function คืออะไรSo lambda function, let's say we have define my lambda func or my func tini, my function tini let me x let me return x times 2 okay อันนี้ใช้2 line จะไม่ต้องเขียน function มีคำศัพท์ def มีคำ def มีหลายสิ่งที่ข้างในนี้ set up เป็นยาวมากจริงๆไม่ยาวแต่ว่าผมรู้สึกขี้เกียจมาก and why run my function และเขียนว่าหาที่นี่ okay cool now เปลี่ยนไปนี้ถึง lambda function ได้ครับและคล้ายกัน list comprehension มี for loop เปลี่ยนไปถึง list comprehension ได้ตัวอย่างเช่นว่ามี for I in list or list 1 print I เขียนนี้แบบ or let's just do I times 2 เขียนนี้มัน list comprehension I times 2 for I in list 1 เขียนแบบนี้ได้ครับมีวิธีการอันนี้ทั้งสองเหมือนกันครับ so we're going to do the same thing with lambdas so me my function equals to lamb da lamb da x so my function could define my function tini my function tini x tini ma tini let me lambda x tinan let chai colon die cut so my function equals lambda x let chai colon หลังจากนั้น x times 2และข้างหลังที่นี้ผมจะลบนี้
ข้างหลังที่นี้เขียนว่า my function 5 และจุดดับ10ครับ so we get the same exact output as above with basic function ที่นี้แต่ว่าข้างในdata sciences สร้างฟังก์ชันแบบนี้เป็นวิธีการยาวมากไม่ต้องใช้ทั้งหมด inline แบบนี้ so จริงๆอำนาจเป็นใช้วิธีการ simple ข้างใน line นี้ครับ so we're not doing anything too advanced just want to show making a lambda function แค่อยากแสดงว่าใช้ lambda function จาก function syntax อะไรครับอันนี้ basically for basic functions คล้ายกัน list comprehension เป็น syntactic sugar เรียกว่าอันนี้คือ syntactical sugar does the same thing but looks much sweeter ka syntactical sugar that's all so function นี้และ function นี้เหมือนกันครับ so I'm going to bring this cell down into here and then we can comment that out และใช้นี้ได้ครับ and we're going to get rid of that และ shift enter and we have defined my function ทีนี้และลบนี้ได้ครับ and same exact thing if we change this to 6 doesn't matter ถ้าเกิดว่าอยากเพิ่มสิ่งที่ข้างในนี้เพิ่มได้และทีนี้เพิ่มได้ด้วยถ้าเกิดว่าวิ่งแบบนี้ oh no มีปัญหา lambda takes one positional argument but two were given positional argument คืออะไรถ้าเกิดว่าเรามาทีนี้และวิ่งอีกครั้ง my function takes one positional argument but two were given เรารู้ว่า positional argument ข้างในนี้แค่อยากเพิ่มอีกหนึ่งสิ่งที่นั้นและเก็บปัญหา error ได้ครับ so if we do x y there ทำกิจกรรมใน lambda กิจกรรมทำยังไง x y ที่นี้ได้ด้วยครับ and then I can do x times y ที่นี้ so then we get that result as well so those are ways to แค่อยากแสดงว่าใช้วิธีการเปรียบเทียบ my or function traditional function กับ lambda function okay now onto something very very confusing but you will see this in some code และจะเห็นว่า oh no อันนี้ complicated มากอันนี้ถ้าจะไปถึง interview จะเห็นว่าข้างใน interview เพราะว่า interviewers love to ask this question so recursion อะไรครับ so recursion is a while loop but for functions เราอยากใช้กิจกรรมเราเห็นว่าข้างใน while loop มี count equals to 0อันนี้คือ base case or start case มี while loop count is less than 5อันนี้คือ break condition และมี count plus equals to 1อันนี้คือ step case so we have the same exact thing print count เขียนแบบนี้ได้ครับ so we have the same exact thing for functionsทำไมไม่ใช้ while loop หรือไม่ใช้ while loop ข้างใน function ใช้ while loop ข้างใน function ได้ครับแต่ว่าจะมีปัญหาใช้ while loop ข้างใน function จำเป็นต้องเขียนว่า code แบบนี้เยอะมากและ it's not elegant it's not simple so you're going to have to know what's called a recursion และข้างใน recursion มี define my sum with recursion or my recursive sum ขอโทษครับ my recursive sum และข้างในนี้จะผ่านแค่ variable n หรือ x หรือ i หรือ num ก็ได้ครับเขียนว่า num และข้างในนี้จำเป็นต้องเขียนว่า break case ที่แรกครับ so break condition มาที่แรก so ทีนี้เขียนว่า if num is less than or equal to 0 return numโอเคแปลกมากทำไมเขียนว่า break case แบบนั้นไม่เข้าใจโอเคหลังจากนั้นเขียนว่า return num plus num or ขอโทษครับ num plus my recursive sum num minus 1 what the heck this is so weird ทำไมเขียนแบบนี้ soจะอธิบายว่าเกิดอะไรครับ
this is a sum function so ผมอยากเพิ่มทุกเบอร์ระหว่างผมจะผ่านเบอร์ข้างในนี้ทุกศูนย์ครับ so I want to add my recursive sum 5 and I get 15 what เกิดอะไรอันนี้ไม่เข้าใจเกิดอะไร so I'm going to show you a couple things first and foremost recursion ทำกิจกรรมนี้ถูกต้องใช้ทำงานอย่างไรครับ so let's go down here และมีหนึ่งสิ่งที่เรียกว่า stack so when we have a function in a function there is a stack of let's call it there's a stack of something of elements available or of memory spaces และข้างใน function ส่วนมากถ้าเกิดว่าไม่มี recursion ใช้แค่หนึ่ง stack ของ memory space alright ถ้าเกิดว่าใช้ recursion มีหลาย stack ของ memory space เท่าไรจะแสดงว่าแต่ว่าตอนนี้แค่อยากแสดงว่าใช้เกิดอะไรข้างใน iteration ที่เด็กใช่ so iteration ที่เด็กมี num มาที่นี่ so 5 plus recursion my recursive sum 5 minus 1 so อันนี้คือ C so this goes into stack 1หลังจากนั้นมี my recursive sum จะเรียกอีกครั้งและ num จะเปลี่ยนไปที่นี้ถึง C มาที่นี้ num is less than or equal to 0ไม่ถูกต้องจะไม่ไปข้างในนี้จะมาถึง return so ข้างในนี้ return จะมี C ที่นี่ so C plus my recursive sum เป็น3เพราะว่า num minus 1 C ลบ1เป็น3 alright so this goes into stack 2และหลังจากนั้น stack 2มี my recursive sum เป็นเรียกฟังก์ชันนี้อีกครั้ง so เบอร์ที่นี้เป็น3มาที่นี้ if num is less than or equal to 0ไม่ถูกต้องไม่ไปที่นั้นไม่ไปถึงที่นี้ so มี3เพิ่ม my recursive sum และ3ลบ1คือ2 so this goes into memory stack 3หลังจากนั้น2มาที่นี้ plus my recursive sum และที่นี้คือเบอร์1และ stack 4โอเคเบอร์1มาข้างในนี้เบอร์1 match case นี้ไม่ match case so มี1 plus my recursive sum และที่นี้มี0โอเค stack 5โอเค cool และที่นี้จะเกิดอะไรครับมี0ที่นี้ my recursive sum 0 return ที่นี้ return num ไม่ต่อไปถึง return นี้เพราะว่ามี return statement ที่นี้ return num return 0 ได้ครับโอเค so นี่คือ break case ถึงแล้วครับ so we breached our break case now my recursive sum เป็นเบอร์จริงครับ now we have an actual number so now we can go out of the stack once we hit the break case we can move up the stack so อันนี้คือ stack 5มี 1 plus 0เพราะว่า my recursive sum คือ 0หลังจากนั้นจะมีเบอร์1 then we go to stack 4และข้างใน stack 4มี0 or 2เพิ่มอะไรเพิ่ม my recursive sum ของ1คืออะไรเป็น1เพราะว่ามีรับ1ที่นี่ครับ because อันนี้คือ resultของ1 plus 0คือ1 so my recursive sum 1 up here so อันนี้คือ2 plus 1คือ3 stack 3มีเบอร์3ที่นี้และ3ที่นี้3เพิ่มอะไร result จากที่นี้ so 3และ3เพิ่ม3คืออะไรเป็น6และ stack 2มีเบอร์4ที่นี้ so stack 2มีเบอร์4และรับ result จากที่นี้เป็นเบอร์อะไรเป็น6 so 4เพิ่ม6คือ
10และ stack 1ทีนี้ข้างบนอะไร5 plus อะไร10จาก5 plus 10ที่นี่และหลังจากนั้นมี15และ return อะไร return 15แล้วครับ so this is very confusing lots of steps and very inefficient แต่ว่าเป็นวิธีการไม่มีเขียนว่าโคดเยอะมาก it's much more concise and very small so this becomes very important เมื่อไรเราจะทำวิธีการ factorial functions หรือ math equations ใหญ่มากถ้าเกิดว่าเขียน sum แบบนี้ไม่มีเป้าหมายเพื่อfunction แบบนี้เพราะว่าอันนี้คือเล็กมากใช้ sum function ได้หรือใช้ for loop ได้เป็นวิธีการง่ายๆไม่ต้องใช้ stack หลายครั้งเพื่อ sum function แต่ว่าส่วนมากจะเห็นว่า factorial functions this is recursion is pointless with sum or subtract functions because it's easy to do those in a single memory stack but when it comes to real mathematics like factorials then recursion makes a lot of sense plus it's a really common interview question so if you can map out the stack then you know how recursion works okay ก่อนผมลืมผมอยากแสดงว่า maximum recursion depth this is a recursion errorและจะเห็นว่า maximum recursion depth reached so ตัวอย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่ามี define my sum error และมี num ที่นี่และเขียนว่า return n minus my sum or my sum error เราก็เปลี่ยนไปนี้ถึง num ตัวอย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าไม่มี break condition นี้ if num is less than or equal to 0และไม่มี break case หรือ break case ไม่ถูกต้องครับไม่ต้องกลัวครับเขียนว่าที่นี่ num minus 1ก็ได้ครับเขียนแบบนี้และผมจะวิ่งฟังก์ชันนี้กับเบอร์ครับ so I'm going to run my and we'll go actually with print num the number of runs let my sum error และเขียนว่าที่นี่ we'll go with 0 or we'll go with 3000 and we'll run this and oh no the number of runs เป็น3,000 and we'll keep going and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  going ต่อไปถึงmaximum recursion depth exceeded while calling a Python object. So maximum Python recursion depth exceeded. อันนี้ error บอกว่า hey we have a problem มีปัญหาข้างใน function ของเราครับส่วนมากไม่มี break case ไม่มีอะไร but we'll see the number runs until มีส่วนมาก recursion depth คือประมาณ 3,200 or 2,980 ประมาณนั้นข้างในคอมพิวเตอร์ของคุณถ้าเกิดว่าอยากเห็นว่า maximum recursion depth Python get maximum recursion depth so let's see if we can find it so sys get recursion limit or set recursion limit ได้ครับ so we can sit in here import sys the sys dot get recursion limit เป็น 3,000 คือ recursion limit ของเราครับ so we see our recursion limit has very closely been reached หรือถ้าเราเปลี่ยนไปนี้ถึง 0 ได้ครับ and we'll see negative 2,968 all the way to whatever the counting method is here but we get to 3,000 เพราะว่า error ที่นี้ hit แล้วครับ so ถึง error นี้แล้วครับ so maximum recursion depth exceeded while calling a Python object
alright so แค่อยากแสดงว่าทำกิจกรรมนี้ถ้าเกิดว่ามี error แบบนี้แก้ไขนี้อย่างไรครับ we can simply put a break case in here if num is less than or equal to 0 return a actual number return num และก็ได้ครับและทีนี้ my sum error เขียนว่า5ทีนี้ก็ได้ครับและจะรับเบอร์3ทีนี้ครับ oh yeah let's change this to a plus and we get 15ก็ได้ครับ all right so with that is how we can see our recursion depth remove this to get maximum recursion depth error หรือคิดว่าthis to fix maximum recursion depth error ถ้าเขียนแบบนี้ so I'm going to keep this error in here error kept in on purpose error kept in on purpose oops ขอโทษครับ to show maximum recursion depth error all right with that ผมอยากแสดงว่าแค่พยายามใช้ subtraction คล้ายกันแต่ว่าวิธีการคล้ายกันsummation so you have two functions to play around with พยายามไปถึง stack แบบนี้ได้ครับและหลังจากนั้น just get familiar with solving the stack alright และผมคิดว่าสุดท้ายมี exporting functions or rather importing functions สุดท้ายอยากแสดงว่าใช้วิธีการ import functions เพราะว่า Python ไม่มีวิธีการเพื่อ import or export functions ทุก variable ทุก function export จาก Python แล้ว so files ข้างนอก file main เรียกทั้งหมด variables จาก Python ไฟล์อื่นได้ครับ so อยากแสดงว่าใช้วิธีการนั้นอย่างไรข้างใน Visual Studio Code ครับ so จะ clear ที่นี้และจะสั่ง2ไฟล์ข้างในนี้และจะ touch file1.py และ touch file2.py มี2ไฟล์ file1 file2 so ข้างใน file1 ผมจะเขียน function ของเราครับ define my sum และใช้ num1 num2 และเขียนว่า return num1 plus num2 และข้างบนที่นี้ print I am from file1 โอเค save นี้ได้ครับ so ข้างใน file 2 ไม่ต้องเขียนอะไรอื่นข้างใน file 1 แค่เขียนนี้ก็ได้ครับและข้างใน file 2 เขียนว่า import or ขอโทษครับfrom file 1 import my sum และแค่นั้นครับไม่ต้องเขียนว่า my sum แบบนี้ไม่ถูกต้องครับ so เขียนแบบนี้และเขียนว่าข้างล่างที่นี้ my sum 2 and 4 และ save ได้และวิ่ง file 2 ได้ครับ so python 3 file 2.py และ I am from file 1 และไม่มี output ที่นี้ครับเพราะว่าไม่เขียนว่า print และที่นี้เขียนอีกครั้งมี6ที่นี้ครับ so that is how we do importing and exporting ถ้าเกิดว่ามีไฟล์ใน folder แค่จะไม่ต้องเขียนว่า folder ที่นี้และเพิ่ม dot file 2 I don't have that structure we can do a make dir folder ที่นี้และข้างใน folder มี file 2 so let's move file 1 into folder so file 1 ข้างใน folder ถ้าจะวิ่ง file 2 อีกครั้งครับมีปัญหาครับ so let's get rid of this one and if we run this ธรรมดาครับ so if we run file 2 oh no module named file 1 okay เปลี่ยนไปนี้ได้ครับ from let's do a clear here from folder dot file 1 เขียนแบบนี้ได้ครับและ wing file 2 ได้ครับ I am from file 1 and that's 6 so มี file 1 ข้างใน folder และมี file 2 ข้างนอก folder ทำกิจกรรมแบบนี้ถ้าเกิดว่ามี multiple subdirectories เพิ่ม dot ถึง
file 1ครับ and จะเห็นว่ามี PyCache ที่นี้ไม่ต้องคิดเกี่ยวกับ PyCache อันนี้คือ PyCache เกี่ยวกับเพราะว่ามี export function จากที่นี้หรือมี file import ข้างในไฟล์อื่นจากที่นี้ so PyCache จะสร้างเมื่อไรมี import จากไฟล์นี้ or ใช้ import จากไฟล์นี้ครับโอเค so ผมรู้ว่านั่นคือเยอะมากเราเรียนเกี่ยวกับ functions args และ keyword args และ positions และเรียกว่าเรียนรู้เกี่ยวกับเรียนไป function ธรรมดาถึง lambda expression และหลังจากนั้นเรียนเกี่ยวกับrecursion และจริงๆไม่ต้องใช้ recursion ใน data sciences course นี้แต่แค่อยากแสดงว่าเพื่อ interview และหลังจากนั้นเราเรียนเกี่ยวกับ importing files or importing functions จากไฟล์อื่นครับ Alright, I'm going to leave all of these errors in here in the notebook เพราะว่าอยากแสดงว่า or อยากเก็บข้อมูลของนี้แสดงว่าใช้ positional arguments มีปัญหาที่ไหนครับ and I want to keep all these notes because recursion is very complicated so with that ถ้าเรามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับและเราจะเจอกันครั้งหน้าครับ Bye everybody